Ceach bhfuil tú maidin? Déite tám? Déite tám a stór na chuas scéala sin faoi deohhacht a créatúr. Ó, tá sé. Gapáil sé cinna lína eisteach nach chuil se de geranna ag tochra de mar an é. Bhfuil bháide ní bhhain na scéal sin ghain. Harnú tá sama féidir ach bhíon idir daine neor a sé cha trína maidide. Cad a cheappa sa tá? Bhfuil nílas a garíir na seoáte. Bhfuil caiimar águl mé héin cinálín beag más lí mus áíide? Bháide? Ach níon be chorá féidir go máile daine sláán ágáil go téidir sinna méid. Mu sé níor bhhailm de bhláide chaitrína stó. Gur mai. Brán Catrina. Gur mai te. Cha trína stóiríon ní maiam do chiir blúid. Má tá muid ná táda íon na ghaiti lena. Níl. Cecho tú héna gaiireach dal stóiríon, a chaú cechaí bheith táile lena. Teo bhachta créatúr sí go hág. Ó sé amach fós ce a bhí ará. Níúir thuirde. Go dtí bhaint suas a chu scéala go bhfuidir tíaran ná cailína do hág le. Tá brnar amach caiimi sinmacht. Cínte stó. Go réile. Tá Joe a chu níos daine inniu. Yeah. Bhfuil tú cinntin ar chóir is cúpla leile glachas ar. No, tá mé tá. Actually bearlam go leis. Vince ba mé cear go leir. Tá sam gníarna me míhil go Joe. Ní ra aon eile bhéit an dhéanatí. Hi, Rosia. Hey. Hi. Hey, ar cheart go sé sin éarnad. Mar sé tábar sé fhíon bhíansaí. Slán, bye. Slán. Céird. Ní rá me léon rud ará fós mar dhealar Joeach. Se? Well, tá cumar go bhfuil tú ag déal goach, go bhfuil humor, go bhfuil nílas an bhfuil tú ré. Vince, céir tú gur rá. Bhí mé smuoinú. Tastíon páiste bhaid níos móna é nó duile. So, céan fáin ag néanamuid iarach lena bhachtú. Go on, Gregory. Páric. Yeah. No. No, dír séarm sé dhéana dó. OK. Tá mé an bhealachnis. Right, slán. Tá brán an fisin, dúirt mé go glúd an gotóí ar máidin. Bhil tú déanach? Rinne me dearmad glánar. Well, beidir go mar is bheith mar sin. So, tá tú ceart go leir? Tá, yeah. Leróid fao seo tróna. Cinn tá maid críne? Arthur sé? Well, déana mis rinch fisra mai am chans. Ach, cínte. Slán. Slán. Ní credan gur lig mé há éon am ríist. Cén chuí a bhéit na bheith go dór. Ach san is tá mac cair tam chumá. Rud rá idir bhle tamil cibí. Well, tá mecha sam go min am hain. Well, han sin cúise bí fanna lenne. Tá sam, ach nuair a smuoine mer. Ní ra rudí có thug sin na gcónaí adran. Bhí sé cruúir nar cháil sé job. Oh, some bloody waster sin líam. Tá gló seo é. Ní me gurí bheith leat. Ní rá riamh. Ní rá riamh má hón. Agus sin mo chara tá tú caint faoi. Hello? Strón ar smuoine sé ar sin so ar léim sé straach sa labalum. Well, bés go níos áirithe tamile. Á híla gur a dhéanas mé. Níl tá a am. Fiú dá mena géirí chola bháile. Ní éitin. Is ar éigen bhfuil Angela leirlumm. Níl pinion ruú a fáciam. Agus sam a boyfriend cail tam chomá. Nar a leid a job agad. Le Daniel McLaughlin. Íontach. Well, tá bagan agus le a cangan fa tú dal a tíú daine eile. Hé, col tú gáil. Ceapan nach a gobernio. Na, mar a dás. Taf má? Slán. Tígus Fernie. Oh, hi, Eileen. You're my soul has cycle come couple of nille. Gno, tá sig a tain. Yeah, toss. Well, we'll on with like a cup of coffee. Bhreon am can. Sosa bheith na sem másaid. Tá san. Sto nog aan fóns goach le coppa deach nach mar sin. Well, cífa mé an video éis na hebre.
Ja, tá. Ítach mar sin. Nis, agad. So, cinnáid bhís tú háart? Ó cai mé pilú a bháile clí amórach. Ach ba mé ras te rísin teachtain te hagi. Má chaite an saoil. Leis cé le bíle fáil amach a spáile clia. Chailín, cheap me gur haine blach lí leat. Ó tánaíon. Ach, Tás agad se hanáid sin bhfuil mar rí. Ja, tás. Well, cad fach lína nacht. Ó ní anhí. Níl mé gír bheith chusteachcharí. Eileen, ní bhéit tú chuisteach ar an tá míle fáiltród. Cur hagad a bharnaí. Ach tá siomra caranáí agam sa míon bí hena héin. Ceart go leir, ach teachan seo gan na bhéistearrastan tá fach líne agus sin sin. Mar ó dead me. Ó bhíonna den dairde, Tá sé hátanis. Ach ní tá a dionanta an áteúsa agus béis agus sin agus na toirí amach. Deach ní bhaine taríach go an trí seachtaí. Agus ní an áta an an ábhí. A mí tá near dá me. Stóir. Nes commas bailachal hímpla dead, le lé sé go party with. Oh, Bertie Jackie, that's right. Ja, agus an nóar nach mil am héin is neanar óhálam. So commas stress le chéile. Right. Right, sin chuúgiú ráidéag mar stelle. Right, anna medanis, ar me chuúcíine reisit. Anya, agus sníomh go fáiste sin. Go míle mad. Míle fáilteú tíra. Hey, Michal. Ó, Denise, ceach últú stór. Oh, all right, is stocha. Stás go Daniel tána bhain. Tá am go bé. Gar sé stracha do an nósa. Béidir, Cé a dhémas tú. níl sam, éidir thuca mo costamí, ce eile féile muíanana, a tá am manna doháin, cha me duna cinnte lású, mar tar dí soachtain na martá siad, a nú an táíon lom haine leis na gimpacht. Tá mis sé gobarth. Go gonne? Yeah, dispatch. Right, san stoi ghfuil me ce héna gobarú. Níl sta rániger. Na chutins maine bhai. Tá leisceal? Well, tá sad gan air sin plansin amach gailín. Ie. Well, hispáin mac a Daniel é, gus bhí Daniel antóci leis. So ceap macar sé géirí bheith pórta go nó leis. Ach gluid sé an smaoine bhai. Ah, right, fecim. Well, bar chum sa bheith gemacht. Oh, mór Michal. Right. Ó, Denise. Yeah? Goil, tá a gohuiich me ce job éis amach se dhéar. In our ura? Ie, maicin tú ablis na rostaman in fós. Oh, bar go tein leart leis. Níl mu le céile níos mó. Ó, tá brón stor. Slán. Slán. Oh, come on, Dad. Yeah, Dad, tása go maiid go má. Cáhfuil an party seoir siúil réon chuin. See Jackie O'Connor? Agus céile bheith san. Oh, just choúin as a wrong. A mé éí golan. Well, ma bhí mise, stoi. Oh, Dad, please, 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 please. Come on. Come on. I mean, Diamond's got cruel in the screw, yeah. Tá part se tiltain. Right, come is go ráis gobar. Oh, Dad. Okay, mar sin. Cool. Oh, near that, Dad. Tá so long not me. Well, we hit. Ce hú trip? Ah, má go leor. Bhí mu tíir a chusa goig Joe. Ó, ie. Droch scéal ce go dúir. Ranna nach méú san. Ní rá, ná. Ná dag me dearnach go maithas an lechmad suas. Tás go na musta gaon na bhar de difa. Ie, tris neisteach ce go dúir. Húd set na caiún se le teine. Marach na cuasan agus mo cáirt. Bhí me roií. Charíiste reis tó go bhheil chéine choáin le daon. Tá mar. Brónar ma bhfuil si bhí wadan sin. A néil chorban, ná. Be me gimocht, feice me sib. Tá méhall tar Ó, sin ras na rún goit. Níl sé cosú le áte go eile. Ó, thug mé sin faoi dear ceart go leor. Daniel, sin fágur mé géirí Lordslad na go rismíú lam agus bhfuil hasasta bhan fáil amach go dé híl go. Leonard? A mé ó sim agad róníos gníomh bheith agad sa radiopobal. Is dó go amach ach Ach, tá go leor a siúla an faoi láthir. tá sé sin ceart go leor, tuigim sin. Nílan, ach bhfuil sé rinseach am héin íri as caitheach an bhórd amachchan seo, agus híl me go má bhaithin rud é duine le taí gó. Duine ar nós tú héin a bheith páirteach sa stáisiún. Fach simime go mána machchan se cínte. Sure, why not? Nach ar scáil chéile dear siad. Sin é go ddíireach. So,
Luí mé daim leis an mórd mar féidireacht mar sin? Déan sin. Rina, tidy and chaw. Okay. Hi, Orsha. Hi, Eddie. Nid yw'n gael y ffrig ar siŵl ac eisiau. Dad, yn yw'n dweud Zephyrina? Be big fai, Dad?
sorry, ach just dat she got flipping mall. Tá go bóga, níl ní hart fós, bhfuil si bhí irí té. Tay, Neil, Dad. Níl gur mat. Call Dave. Dúir sé go múnach sé linn ag an party. Oh. Hi, Eddie. Hi. Wat is een nomad? Rina. Brandon tú do hálan. Oh, thanks. Brandon tá go hálan freisin Roise. Come on, fog shot and brush your heart till my madon. Slán bí cuama. Slán. Agus Brandon tú do hála. Well, look at me magad. So, cén cruir the law? Má go leir, ach tá tar seir muis. Well, rinne mé ringe fisra chun inniu. Oh, right. Tá sé bhád níos Jackar an amar a híle. Bhí mé cansle dreithir céile fanúla an obair. Dochtí siad san ledín sin a chunarí. Dúir sé nar a thosaí siad cúpla bliain ó hin gur raibh fithe cúpla ar an liste feitheamh san iar. Agus ná tugadh sús ach trúr páiste an bblion sin. Yeah, well, tá sé Jackar cear go leir. Well, ar leid tá agan nach bhfuil muid linn héin. Tá bhád níos mó na muidir nach bhfuil ná páiste bheith acu. Who cares? Well, ní sé sin go thomláán fíor. Ach ceap mé nach meich fanát go sa chance ríis. Brandon Vince, níor fléimar é seo i gceart. Hey, seo é an ráhas fear atágan. Nach hé? Sé, stocha. Té? Yeah. Okay, yeah, slán, cíte. Get a chunne ho. Padar. This is an hassle rá. No, just like bladder á harfin the pumping agus frastal ar an pobl. Oh, Eddie bo. Oh, come on, get the photo. Gawking jargus cean bon? Sparkling. Cínte. Hey lads, will a party? Cafa. Fabe. Will Taragagi. Níl, no. Come on, fuck so. Tá mé ggóúdranis. Fá. Bid an na hall, sléimad ar lofa. Chun full mús garm. Bhar na baclis. No, a bhír. Níor gab ar an gnós na bhna. Nach chuil nóla díana go hánain. Stoi gúil. Agus Nancy, ní chas na rinne sé chun fai. Well, bheith fónarm sa chail sin inis agus... Fernie, ní bainte beg Nancy le seo bíoch Nach bhfuil inis. Míal, si go amach leis nach bhfuil. Seans go rasa go bhí se le pí a fád an os. Is ba bhí héin. En ní chaisi go le hórtaíteach duine ga. Míal, si gobar gon sa gafé nach bhfuil. Bhí anig arne sal rainig ar an mobbarún sin. Brenna Fernie. Tá go raí. Ní má bíine tá í tiite mach le Nancy inis. A Nancy testa go géir bhaine sa gafi. Agus rúd eile go. Lean an boxin i raid nach a planlí. Is cum ce gine sí. Oh, for flick's sake, has that this is an can under the dash and I stand John Mart. Bronarm. Can I yard? Yeah. Actually, no, no, ní bheith. Mo can bula lum. The ginty? Yeah. Well, you how you come to go boy. Tell me. Right, son. Call Rihanna. She kind of Jackie. Call Dave. Suppose the kishnach can't just streep of sin. Kay. Michelle ní bráda. Oh. Would we hear Armsa A. Aldrich? There, Roger. Hi, Martin. No, maar het is een keer bij de stoep. Ze komen om te veel. Well, Lisa convince. Cushion tú scéalta faoin na rudaí a tharlaíonn ag na parties seo. Tá sam Nancy, ach ní éigen gan ligintó bh ggóán. Agus rénos, cai mé iad a Ross nóair acha mé crack áilte ag déanamh imní fuú i gcónaí. Well, tuige mé sin. Ach, ar an... Siad rang na háir theist a bhána bheith san. Tom cinse go mé cúpla deoch go hart, ach tá dearcach sách sláinte le Green agus Roise i dtíobh an óil frín am seo. Eddie! Ah, Rihanna. Tá sé míthe gus céan nach chuir hart. Ó se na bach leis. Friggin strípach agus an amadan sin. Ó se brenna ní bhú tad an virgin. Tá sam. Ach breal ce a burise. Tequila! Ó se cuairtá sin. Sa chistin.
Cé leis e? Níl am. Bó se. What? Tá le comatose sin sin anyways. Se. Sním seoire. Tá fi a cumá. Má ní mána é bó se. Tá gar an bháin is. Just bir cean amháin. No. Bó se. Eddie? Eddie? An just cean na hórinna. Se. Ok, Hian, 2, 3. Cean Nancy, ce ort? Táda, Ní tú géiste le focail bhfuil a rágam. tá brón ar an Daniel. Tá bhí mé déarach smoine ar na cailíní. Ce fu? Tásúlagam nach racha siad th fóir a nacht. Níl Vince búr a frú. Well, is féidir le Vince an dal malógach ar héin orintanta. Bhil tú rán ar chódó muine na bheithe gasta. Níl, Bhil céirta tú rá mar sin. ní bheocha is go céin sort concoction sa bheocha gal Hartig party mar sin. Brenna Nancy. Mar bhfuil a náir a héin búr a fé rion agus ró sin, ní ag an céimfá go gath tusa bheith. Spáistí Vince ag dear an lei. Tá isagam sin. Níl amach rá ná gur chódad níos mó amach a smín ar tain. Fechar Vince ní sé an búra. Céim fá gomeach tusa de híon seo i duna imrí fiú rion agus ró sin nuair atá Vince a baint solta san lethe. Má sé fair play goid a Vince. Hi. Oh, hello. Tarsta. Gurmahad. So, bhí me... Leonard. Bhí me dír géirí rá leat. Nach bhór mí haltmáí eile go fóil. Right. Agus dúirt sé ggóil seans maithan go dúir sé de jabbar eiscait. Dáníortha ar eis ar é. Níim sgurt had leis an master. Right. Well, tíor ceap me gnéirhan na é. Sin méid. Denise. Yeah. Thanks. Well, it's Joch, Nordkin. No, honig man put us in nooit. Wat is dat? Oh. Wat hoort er mee? Ja. Maar dizzy. Daar zomer got simpel. Tá sé áráid atsa, ní túg obermórach. Bhí mé go síl na madra agus báirí ag pedar. Ní higann éon service sí mar higann an dhéag ó tá marrá at bhaach. Agus mór a freisin. Bud géirí cap? Bud bháil ráid éidir. Ó, tá tú déanamh job í tú cháirtin ag na pumpaní. Má cheann. Bastard shit. Ke van jagen is een streepeltje. Zoals ik hoddelen as it wrong freshen. Ná bach leis, ní fiú é. So'r tŵs ag teach, ro? Haro, fi mo hwys ag yn nwy. Mae Jenny gwrs gedi fa ffac o la hen. But you get all my rest as well as more. So, Kitty mae tamaki ni ysgari fi. I droch shape ar maid in it. Ach ni ac yma o chwna. Wel, ni o si hen mor ni sarna. Agus hantas yn dyn ni sarle hen os na rhywun o la hana wei. She's na chwle sama. Ie, hyn ag y maws o gwrs y ffyn amsa dad lawa hyn alw gyd hen.
Go me cinnal haar fór, Mac. Sa go bhéit sin rá, right? Hello? Ceap me gur tosa a bhí gaáil de leis go lumsa an seo? Dúir tú hain. Bhí burta, ja. Ach, ná ríte níos. Éim sbásal ceart leat. Go mór túid stuff leis Bob. Bí. Agus is dus slíam, úr dus gur go chláán tam rust an rú. Well, a bhí am. Shh. Sorry, Mac, stop my leg, Joch. Ní dhear tú le réine. Wat tú crackers in the ruddy kings? Ní bhaith ag rianna fi seo díobh. Ba sé nús nar hála se. Níor hála se, right? Okay, ceacair. Just imime so duch duine cinn steach. Jowla tar siúlad san seo, ha? Hey, le gas. Nar hóra tú Jerry, céin fás a frigan bhfuil tún seo. Vince, cetar taidir be. Hey, ná ceap go bhfuil tú ag dul teach timpeall ar na rís. Níl tad an seo chuid, Jerry.